Dai ni, ngai ndai mungga hpe hkawn tsun na matu, ngai ngu na mungga ga baw hpe gaw, anhte yawng chye sai. Anhte matu lusha shahpa ngu ai re, anhte matu shahpa ngu ai ga baw hte, ngai ndai mungga hpe hkawn shalai mat wa na re law. Rai gaw, ya ndai kaw e, anhte ja chyum ga gaw, ya anhte kanu kana hti lai mat wa sai re. Anhte Yawhan daw kaba 4 daw kaji 34, bai na Yawhan daw kaba 6 daw kaji 38, Hpaji Ningli laika daw kaba 12 hte 13, 12 kaji 13 ni rai nga ai. Rai gaw ya, anhte 1976 ning, 77, 78 ning hkan e, ya anhte hka hku bum ga kaw e, rai na, yu li hku hku ai, yu li hku hku ai hta e, yu li hku hku ai majaw, ni anhte asak sum mat ai ni mung nga sai, bai na anhte mare hten mat ai mung nga sai, nkau mi gaw tinang a buga kahtawng hpe rai n ja n hpra rai timung, buga hte ndai manaw manang ni hpe kau da nna, kaga lusha nga ai de i, tinang a matu shahpa nga ai maga de, htawt sit mat wa re. Dai majaw, anhte buga ndai hka hku ga kaw gaw, na masha grai nga mat wa ai, mare nkau mi hten mat wa ai, bai na nga ai mare ni hta sha gaw, ya ndai hpungdim gaw ni yaw mat wa ai re. Rai gaw, ya gaw grai pyaw sai, ya gaw masha bai hpring mat wa sai. Dai ten hta ngai hpaw hpe tsun yu ta nga shaloi gaw, dai ni lusha ngu gaw, grai ahkyak ai, anhte a shahpa i ndai lusha, ndai grai ahkyak ai ngu hpe tsun yu hku re. Rai gaw, ya ndai lusha n nga jang gaw, anhte mare kahtawng ngu mung mai de mat wa ai i, lusha hpang gara wa jang gaw, mare kahtawng ngu ma hten wa ai, run wa ai. Hpa majaw nga jang, lusha nga ai de, ni rai na, htawt sit mat wa ra ai. Hpa majaw nga jang, anhte ndai lusha, ndai kawsi hpang gara ai hpe kadai n hkam lu ai, hkam jan ai masha n nga ai. Bai na, anhte yawng masha sha n re ai, anhte asak hkrung ai baw, du sat du meng mahkra rai nga ai, ndai lusha ngu gaw, grai ahkyak nga ngu hpe tsun yu ai. Dai ni anhte a ndai mungdan langai hte langai mung, anhte lusha, ndai n bung ai rai nga i, nkau mi gaw hkawlam mam, nkau mi gaw anhte mam, bai na n-gu i, anhte a yang yi, bai na anhte a hkainu, ndai nai, ndai zawn na, shahpa i, anhte ngai hte ngai a lusha shahpa ni gaw n bung nga. Dai ni dai hta hkan na, dai ni anhte ndai lusha n kadawn hkra, dai ni anhte gaw, mungkan masha gaw ya woi shakut nga ai lam rai nga ai. Ndai shat lusha shahpa n nga jang gaw, grai yak wa baw rai nga ai. Masha si wa ai, akyang, shahpa grai kadawn wa jang gaw, kawsi wa jang gaw, akyang lele mung hten mat wa ai, ndai mare kahtawng ni mung hten mat wa ai, masum asak mung sum wa ai, ndai zawn re hpe anhte mu lu nga ga ai. Rai gaw, ndai hpe Yesu Hkristu gaw grai manu shadan ai i, lusha hpe shi ga shadawn hku na, shi tsun tawn da ai. Ngai hpe shangun dat ai wa a myit hpun hkan galaw na hte shi a magam bungli shangut lu na matu gaw, nye a shahpa re, nga na, shahpa hpe shi grai ahkyak shatai i ndai, n nga n mai na nga, n sha n mai na nga, sha nan sha ra, kawsi jang gaw, anhte gaw tam sha ra, ndai na nga, shahpa hte shi gaw, shi a magam bungli hpe shahpa hte shi shadawn tawn da, shi a shahpa rai nga ai. Rai gaw, ndai shi a shahpa gaw n sha n mai hku na, shi dai hku tsun nga ai, sape ni hpe shi htan nga. Rai gaw, ya dai ni ndai, shi gaw ndai, shi a bungli, shi a bungli hpa baw ta ngu hpe anhte yu shaloi gaw, shi gaw Karai Kasang a shi hpe shangun dat ai wa ga hpe madat na, bai na shi gaw ndai Karai Kasang shangun dat ai magam bungli ni hpe shi galaw na, ndai gaw shi a sha hpa na rai sai. Rai wa ya, ndai gaw tsun ai, Yesu tsun ai, ngai gaw nye myit hkan na matu, nye myit a matu n tam nga nngai, n tam nngai de. Ngai e shangun dat ai wa myit hku hkan nang na she, ngai tam nga nngai da, shi gaw, galoi mung shi a myit hku na, shi ra ai hpe shi n tam ai. Shi gaw Karai Kasang shi a matu shangun dat ai myit ra hpe sha shi gaw tam ai. Anhte Yawhan laika daw ba 5, daw kaji 30b gaw ai, anhte dai gaw mu lu ai re. Bai na, Yawhan laika daw ba 6, daw kaji 38 hta mung, anhte bai myit, dai gaw ka tawn da hpe anhte mu lu ai. Shi gaw sumsing lamu kaw na shi yu sa ai gaw, shi a myit hku hkan galaw na matu n re. Shi hpe shangun dat ai wa myit hkan galaw na matu she re. Ndai gaw shi a sha hpa rai nga ai. Rai nga ndai Yesu Hkristu gaw shi a magam bungli gaw hpa baw rai ta? Shi gaw Karai Kasang a ga, shi a asak hkrung lam hta, Karai Kasang tsun ai hta lai nna, shi myit ai hku hpa mung shi n galaw ai. Shi myit shi ra ai hpe shi n tam ai, Karai Kasang shangun ai hpe mahtang shi galaw ai. Rai nme, ndai mungkan de Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe dat ai dai ngu gaw, yubak kap nga ai anhte masha ni hpe hkye la hkrang la na matu rai nga ai. Anhte hkye la hkrang la ai ngu hta mung, dai aloi sha gaw n rai nga, tsawmra mi yak hkak ai i, tsawmra mi wudang ntsa kaw e, jen hkam ai, si hkam ai, hku nna, lam hku nna shi anhte hpe hkye la hkrang la lam rai nga law. Ndai Yesu Hkristu gaw, ndai wudang lam de sa wa na matu, shi a matu gaw grai n loi nga i, tsawmra mi yak hkak ai lam rai nga ai. Hpa majaw shi a akyu hpyi ga hpe anhte mu lu nga, anhte Getsemane ngu ai shara kaw, shi a sape hpe shaga, sape hpe shaga rai na shi dai gaw e, akyu hpyi ai i, sape yan hpe hte rau shi, dai gaw sape yan hpe tawn da nna shi akyu sa hpyi ai. Hpyi gaw shi hpa baw tsun ai, Yesu e, Yesu gaw ndai hku hpyi ai le i, Wa e, ndai gawng hpe ngai kaw na shalai kau lu yang gaw, shalai kau ya rit. Rai timung, nye a myit n rai, na a myit sha rai nga u ga, nga na tsun ai. Ndai hpe shi masum lang tsun ai. Shi n loi nga ai, masum lang shi dai hpe shi tsun ai. Ndai shi akyu hpyi la rai na shi rim hkam ai. Sa rim. Rim hkam rai hpang gaw, shi tsawmra mi anu, ajin, kayat, zingri, manen hte mahtoi, matsa, mawa rai na shi hkam na, shi gaw tinang wudang, tinang hpai na wudang lam de shi sa wa sai. Hpung kawng kawng de shi sa wa sai, hpung kawng kawng de, Golgahta ngu ai shara e ni, hpung kawng de shi sa wa sai. Dai gaw sa wa na, dai gaw du dang, shi gaw wudang ntsa kaw e, shi si hkam sai, si hkam ai. Lata lahpan kaw hpri de dawk ai, anhte baw kaw ju lagup gup tawn da ya ai, hpri kaw dawk ai, ndai zawn na, grai machyi hkam na, shi si mat wa re. Ya, shi gaw, shi si ai, si wa mahka pyi shi tsun nga, ngut masali ai, da, shi a bungli ngut sai, da, shi si mat, si hkam kau sai. N loi nga, dai si hkam ai de, shi chye nga ninglen, shi sa mat wa ai lam rai. Shi zingri zingrat hkrum na, aroi arip hkrum na, si na, ngu hpe shi chye nga chyalu, masha ni jahpoi asawng na, shi kaya hkrum na, ngu hpe chye chyalu. Hpa majaw kaya hkrum ai ta, nga shaloi gaw, wudang ngu gaw dai ten hta, grai n hkru n kaja ai. Bai nan ndai, shanhte Roma ndai asuya hpe gumlang ai ni, lagut ni, damya ni, dai hpe jen sat ai shara re. Rai gaw, shi gaw, shi kaya hkrum ai lachyum mung rai nga ai. Shi gaw ga mara kata, mara n kap ai, ndai Yesu Hkristu gaw, wudang ntsa kaw e, mara kap ai ni zawn rai na shi gaw, si hkam lai wa sai re. Rai gaw ya, si hkam ai hte ngut ai i, nga shaloi gaw, ndai si hkam ai hte ngut sai i nga shaloi gaw, n ngut ai, masum ya ngu na hta shi bai hkrung rawt wa sai, shi bai hkrung rawt wa. Rai gaw, ndai hkrung rawt na, ndai nhtoi 40 ya, nhtoi 40 ya, shi a sape ni gaw kalang kalang shi gaw wa madun dan ai, wa madun ai, shi hkrung rawt wa sai lam hpe shi madun ai. Madun na hpang jahtum gaw, ndai shanhte a man, sape masha ni a man gaw sumsing lamu de shi shalun da hkrum sai re, sumsing mungdan de shi shalun da hkrum sai. Lama Yesu Hkristu gaw, shi shangun dat ai wa, Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, ndai magam bungli hpe shi lale yang gaw, dai ni na dan na, anhte ndai hkye hkrang la ai magam bungli gaw n mai byin na re. Rai timung, shi gaw ndai hkye hkrang la ai magam bungli hpe, mungkan masha ni yubak nsin htawng kata kaw na, yubak lam kaw na lawt ai hte, dai ni ngarai kaw na lawt sumsing lamu mungdan de anhte du, anhte htani htana asak lu na matu, shi lu na lam hpe, dai ni Yesu Hkristu ga madat ai lam hku na, shi galaw ya sai re. Dai majaw ya, dai ni, ndai gaw saw, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a myit hku hkan ai hte, ndai Kawa Karai Kasang a magam bungli hpe shangut shakre lu na gaw, shi a sha hpa nan re ngu hpe shi tsun nga, sha hpa zawn, ndai lusha hpe marin ai, kawsi ai, hpang gara ai zawn, ndai magam bungli hpe myit makun nna shi galaw nga re, myit makun ai i, siktak inpya, myit makun ai hte, ndai magam bungli hpe, nambat langai shi tawn na, ndai bungli hpe shi galaw nga hku re law. Rai gaw ya, dai ni, anhte gaw kadai ni re ta? Anhte hkum anhte bai dum ra, anhte kadai re ta? Dai hkrai ahkyak ai, lang lang anhte kadai re ngu hpe malap kau chye ai, kadai ni re ai ngu hpe anhte gaw malap kau chye ai. Anhte dum ra gaw, ma langai, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai, dai bai n dum dum ra. Anhte gara kaw nga hkawm tim, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, ngu hpe dum ra. Yawhan laika daw ba 1 daw kaji 12 hta anhte mu lu ai i, shi hpe, myit ningsang hpe hkap la kamsham ai ni, shi a kashu kasha tai lu ai ahkang jaw ai nga i, anhte Yawhan laika daw ba 1 daw kaji 12 kaw e, de na tsun tawn da ai. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, dai hpe anhte dum ra, Karai Kasang a kashu kasha ni re. Bai na, Karai Kasang kashu kasha ni re nga jang gaw, anhte gaw kaw rai na, Karai Kasang a amyu tai mat ai. Ndai gaw, Petru ni kaw shangun dat ai laika 1 daw ba 6, daw kaji 10 hta tsun da. Karai Kasang a amyu re da. Nanhte gaw moi gaw amyu n re da. Ya nanhte gaw amyu re sai da. Nanhte gaw moi chyeju hkam la ni n re da. Ya gaw nanhte chyeju hkam la ni rai sai da. Amyu re sai. Karai Kasang a amyu re. Dai ni anhte ndai mai yubak kap ai masha, matsat shabat re wa, dai ni Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai marang e, dai ni anhte Karai Kasang a amyu tai lu, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, ndai gaw chyeju kaba nan rai sai law. Rai gaw ya matut na, ya dai ni sape ni, anhte gaw sape ni re, sape ngu ai, Yesu hpang hpan ai. Hpang e gaw Hkristan ni nga re. Hkristan ni ngu gaw, anhte kasa prat kaw na lu re, Antioki mare kaw e, dai ni anhte sape ni hpe tsun ai rai nga i, Hkristan ni nga. Ndai gaw Hkristan ni ngu gaw, grai hkrak ai majaw, hpang e Hkristan ni, Hkristan ni, mi gaw jahpoi asawng na tsun ai ga rai nga. Rai timung, dai gaw anhte de grai htup i, dai gaw anhte, dai majaw anhte gaw Hkristan ni nga rai nga i, anhte gaw Yesu a sape ni hpe Hkristan ni nga na, ndai Antioki mare kaw na, anhte ndai hpe hkam la lu wa re. Rai gaw, anhte, dai ni anhte Hkristan ni gaw, tinang hkum tinang madu ai, dai hpe anhte dum ra. Anhte hkum anhte madu ai ngu na anhte gaw shadu na re, hkam la na re. Anhte hkum anhte madu ai, kadai madu ta, anhte hpe Karai Kasang madu nga ai. Karai Kasang madu ai. Hpa majaw nga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe jahpu manu daw na anhte hpe mari da sai. Yubak nsin htawng kata kaw na anhte hpe shalawt da sai. Anhte Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika 1, daw ba 6 daw kaji 20 kaw na anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte hpe manu hpa baw manu de da nga jaw, Yesu Hkristu a sai ngu hte, anhte hpe mari da sai. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, anhte gaw hpa baw rai ra ta nga jaw, dai ni anhte a madu a ga hpe anhte madat ra. Are na madu a ga hpe anhte madat ra. Ga mi hku nga anhte chyeju madu rai nga. Anhte yubak nsin htawng kaw na hkye la chyeju madu. Anhte hpe kashu kasha shatai la. Anhte hpe Karai Kasang a amyu shatai la. Anhte chyeju madu, ndai hpe, anhte ga hpe, anhte madat, anhte hkum anhte madu mat sai, Karai Kasang madu sai re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam mahkra gaw gade matu rai ra i nga, Karai Kasang a matu rai ra mat ai. Karai Kasang a matu rai nga. Dai hpe anhte dum ra hku re. Anhte a yaw shada lam, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, anhte lit nan rai sai. Dai hpe anhte dum ra, anhte a lit nan rai. Dai re. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang gaw shi a sasana magam bungli a matu hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw na matu, Yesu Hkristu hpe dat dat ai hte maren, dai ni Yesu Hkristu gaw anhte hpe bai dat dat nga ai, anhte sape ni hpe bai dat nga ai, ndai magam bungli hpe anhte galaw na, kabu gara shiga hpe hte anhte hkaw tsun na, shachyam shabran na, Karai Kasang a myit ra ai hku hkawm sa na, ndai Yesu gaw anhte hpe bai galaw shangun nga ai, dai galaw na matu anhte hpe bai dat dat ai lam anhte rai nga ai re, anhte hpe shangun da, anhte gaw shangun da, Yesu a maga mi hku na Karai Kasang a shangun da hkrum ai ni, anhte hpe lata la nna, dai ni anhte hpe matut na anhte hpe shangun nga lam re, ngu lam hpe tsun yu hku re. Ya, dai ni anhte gaw, anhte a matu hpa baw rai ra, anhte matu dai hte maren sha re, Yesu hte bung wa ra. Yesu Hkristu gaw anhte sape ni a kasi re. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw anhte Yesu hku na ni anhte wa asak hkrung ra. Yesu hte bung ra, dai hku rai nga ai. Dai majaw Yesu, anhte mung Yesu zawn, Karai Kasang a ra ai hku na, Karai Kasang a ga hpe madat ai hte, shi ra ai hku na, asak hkrung nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na, ndai gaw, anhte a ndai yaw shada lam rai sai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai, laika 1 daw kaba 10 hte, 10 daw kaji 31 kaw tsun tawn da nga. Anhte gaw, a baw re, Karai Kasang a hpung shingkang a matu, anhte rai ra. Rai gaw, anhte gaw sha timung lu, anhte dai Korinhtu kaw, 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 31 kaw tsun tawn da, anhte sha timung, lu timung, a galaw rai timung i, gara hku rai na ta, nga shaloi gaw, Karai Kasang a arawng hpe, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam na, anhte a hpung shingkang hpe n mai tam na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte tam ra ai, ndai tam na, anhte gaw loi mung sha timung, lu timung, hpa galaw timung, myit mang ai lam mahkra gaw Karai Kasang a matu rai ra ai, Karai Kasang hpung shingkang a matu rai nga ai. Rai nga ya, dai ni, anhte gaw hpa baw re ai i? Anhte gaw Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga hpe anhte madat nna, anhte asak hkrung sa wa ai ahkying ten hta, dai ni anhte Karai Kasang hpe grai n chye shi timung, anhte hpe mu na Karai Kasang hpe chye wa ra. Anhte hpe mu na Karai Kasang hpe chye wa ra. Dai re, bai na, bai langai mi gaw, dai ni anhte hpe chye wa na, Karai Kasang hpe Anhte hpe mu na, Karai Kasang hpe chye wa na. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe chye majaw, Karai Kasang hpe chye. Yesu Hkristu hpe mu ai majaw, Karai Kasang hpe mu ai. Hpa majaw, Karai Kasang a myit masa mahkra gaw, Yesu Hkristu kaw rai nga. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe mu ai lam, Yesu Hkristu sharin ai lam mahkra gaw, dai ni Karai Kasang a myit masa mahkra ra ai lam mahkra hpe anhte Yesu hpe mu ai majaw, anhte kaning re Karai Kasang rai nga ai ngu hpe anhte chye lu ai. Dai hte maren, ya dai ni anhte hpe mu ai majaw, aw, ndai shanhte nawku kamsham ai Karai Kasang gaw, kaning re Karai Kasang re ngu ai chye wa ra. Dai majaw anhte gaw Yesu hte bung ai sak hkrung lam anhte rai nga ga ai. Dai hpe chye wa na, dai ni Karai Kasang hpe kamsham wa na, Karai Kasang hpe nawku daw jau, ndai gaw anhte a lit nan re, anhte hpe Karai Kasang nan jaw tawn da ai lit nan rai nga law. Dai ni, anhte gaw bai langai mi gaw, nambat langai, nambat lahkawng gaw, hpa baw rai ta nga she gaw, anhte gaw Karai Kasang a kabu gara shiga ni hpe sawn htawn tsun ai lam re anhte sha bang. Karai Kasang a kabu gara shiga lam rai nga ai. Dai gaw anhte hpe Karai Kasang tsawra ai lam, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw e si hkam ai lam, hkrung rawt ai lam, bai na anhte lamu de shalun da ai lam, ndai anhte a kabu gara shiga ni hpe htawn tsun na gaw anhte a lit rai nga ai. Rai gaw, anhte gaw gara shara kaw nga timung, kaning re ai aten hta rai timung, anhte gaw kaning re ai masha hte hkrum timung, anhte a baw rai ta, Karai Kasang a kabu gara shiga ni hpe anhte htawn tsun ra ai. Ya anhte tsawra ai nu wa hpunau ni e, ya nanhte gaw Japan mung kaw rai nga. Rai gaw Japan mung kaw e, dai ni Karai Kasang hpe n chye ai shi ni grai naw nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni chyawm gaw, noi yawng daram anhte gaw chye na ai, hkap la kamsham sai. Rai gaw nanhte ya dai kaw nga ai Japan amyu sha ni grai naw nga, Karai Kasang hpe n chye ai, n hkap la lu ai ni nga ai re. Ya nanhte Japan kaw nga ai ni mung nanhte hkam la ra gaw, hpa baw rai ta, Karai Kasang gaw anhte hpe Japan mungdan de kabu gara shiga htawn tsun na matu shadu da ai re, shangun dat ai re ngu hpe anhte hkam la ra. Nga mai hte bai gaw Karai Kasang shi bai jaw na sha re. Anhte gaw Karai Kasang a myit ra ai hku na anhte hkawm na, shi a myit hpe anhte shi ra ai lam hpe tam na, anhte galaw na, kabu gara shiga ni hpe htawn tsun na, nga jang gaw anhte ra ai lam hpe Karai Kasang gaw jaw ya na sha re. Dai hpe anhte chye ra ai, anhte hkap la kamsham ra ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Rai gaw ya ngai langai mi hpe ga shadawn langai lahkawng hpe ngai tsun na nngai. Ga shadawn, anhte Titus sanghpaw lup mat wa i, Namu Tara kaw sanghpaw lup mat wa lam hpe nanhte chye dat na re, anhte video yup shin hkan e mung anhte na na re, mu na re. Rai gaw dai kaw e, anhte gaw lawm lawm gaw dai mintami minta yan tsawra hkat ai, dai hpe sha anhte gaw chye dat na re. Rai timung, dai kata kaw e, tara hkaw sara langai mi a lam hpe anhte kadai mung n chye dat ai, chye ai masha gaw n law na re. Dai gaw hpaw i nga gaw, manu mana Titus sanghpaw wa nang bang lai Namu Tara kaw e, ning rai na lup mat wa ten hta, dai tara hkaw sara wa mung manu mana shi mung shi asak law na matu, manu mana shakut nga ai. Dai hpun pyan pa langai hpe lu la ai na, dai hpun pyan pa kaw shi lata mara tawn jawn mung mai jawn ai, lup mat wa na nga gaw, dai hku sha i, dai hpe hpun pyan langai kaw e noi na shi yawng nga. Dai gaw shi makau kaw e langai mi, ndai wa gaw Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe grai n kamsham ai, Karai Kasang hpe n chye ai wa re. Yang gaw shi mung, shi makau kaw dai hku shan lahkawng grai kyin nga ai aten hta, hpa baw tsun ai i? Tara hkaw sara wa gaw, hpunau wa e, nang Yesu Hkristu hpe chye i? Ngai n n chye law nga ai. Dai rai nang tara, manu mana re na asak lawt hkra, manu mana kaprung kaprawng re na i marawn, hkrap ngu hkrap ngoi rai dan da, shi gaw, manang wa e, nang Yesu hpe chye i, ai, ngai n chye law, ngai tsun dan na, Yesu gaw anhte hpe yubak kaw na hkye la madu re law, nang shi hpe kam jang gaw, nang sumsing mungdan de du law, htani htana asak lu law, na mara mahkra lawt na law, ngu na shi gaw, dai hku tsun ai. Karai Kasang gaw nang hpe tsawra law, ngu na shi tsun dat, shi tsun ai. Dai gaw tsun nga le chyahtaw, grai tsan mat wa, grai tsan na, oh, tsawmra mi tsan mat wa, hpang jahtum naw tsun dat ai. Manang wa e, nang Yesu hpe kamsham mu law, nang hkye la hkrang la lu na, htani htana asak lu la na yaw, nga na, shi tsun dat. Hpang jahtum gaw dai ya, shan lahkawng yang gaw, dai gaw na lawt rai nga, dai wa hpang jahtum gaw dai wa, dai myit shi hpaw dat ai wa mung, kamsham mat ai, Hkristan tai mat ai, Yesu a sape tai mat ai, dai wa hpe sakse hkam ai, nga hpe na lu. Dai maw, tara aten hta rai timung, yak hkak ngai nga ai aten hta rai timung, pyaw nga ai aten hta rai timung, mawdaw jawn ai aten hta rai timung, hkawm sa ai aten hta rai timung, anhte gaw kabu gara shiga ni hpe htawn tsun ra ai. Anhte gaw, anhte lam tsun ai, anhte gaw Yesu a lam tsun ai she re, anhte na hpa kaya na lam mung, hkrit na lam mung, Yesu a lam, tinang a, tinang hkum, tinang arawng mala hkawm ai majaw kaya hpa rai nga, kaya hpa re. Tinang hpang hkum tinang shakawn nga lam, tinang hkum tinang grai nga na tsun nga lam gaw kaya hpa she re. Dai gaw, Yesu a lam hpe anhte tsun gaw, hpa kaya na lam n nga, hkrit na lam mung n nga ai. Ya kalang mi, ndai manang lahkawng nga da, langai mi gaw n kam n sham ai wa. Shan lahkawng gaw, nta langai mi gaw arau nga ai nga, rau nga ai na dai gaw, dai mungdan gaw, ra bungli hpe galaw ai da. Galaw rai yang gaw, Hkristan wa gaw akyu hpyi ai, galoi mung shi akyu hpyi nga ai da. Rai timung, kabu gara shiga gaw ga jahkaw mi hpe naw dai n kam n sham ai manang wa hpe n tsun ga, n tsun. Nang gaw shi, dai hku mu gaw mu nga ai. I, wora wa gaw, ndai, shi a Karai Kasang hpe grai chye mayu ga rai nga, kaning rai hpe nawku nga i? Shi nawku ai Karai Kasang gaw, shi nawku gaw kadai hpe re i? Kalang nang gaw, Yesu Hkristu nga mung na dat, na dat re hku rai nga. Rai gaw, shan lahkawng gaw bungli ngut nna, dai mare kaw na wa hkyen sai. Dai shaloi dai n kam n sham ai, ndai masha wa, manang wa gaw, "Hkau e, manang wa e, Yesu gaw na a matu sha re i? Ngai hpe n mai tsun dan ai i?" nga na. Hkye hkrang la ai lam galaw ya gaw, yawng a matu re. Dai majaw, ndai hkye hkrang la ai lam hpe anhte n tsun yang gaw, kadai tsun na? Anhte shawng kamsham sai ni anhte tsun ra. Ya dai ni anhte hkawm sa ai, anhte Japan hkan e, anhte Hkristan n re ni hte nanhte manang ni grai nga na re, bungli galaw hkan e grai mu na re, tsun yu mu, tsun yu ga, tsun yu ga. Kaja wa nan tsun mayu ai Atita ngu ga le i, kaja wa nan de, anhte myit makun ai, ndai bungli hpe galaw nan galaw ra bungli, anhte na bungli gaw, anhte galaw nan galaw ra bungli, dai hpe anhte dum ra ai. Amyaw, anhte mungkan hta, dai ni, Karai Yesu Hkristu hpe, dai ni n chye ai shi ni, Karai Kasang hpe n du hkap la ai shi, law law nga ai. Amyaw, Karai Kasang lajang ya, dai ni Yesu Hkristu hku na, dai hkye la hkrang la lam hpe mungkan shinggyim masha ni yawng chye wa u ga. Dai ni anhte Japan kaw nga, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup nawku hpung masha ni mung lit nga lu, dai hpe anhte dum ga, anhte Japan kaw du nga ngu wa, anhte a matu sha n re, anhte Karai Kasang nan dai hku lajang ya dat ai, dai majaw anhte du ai shara hpa, na kabu gara shiga ni hpe anhte shachyam shabra sa wa ga, tsun ga ngu na, tsun mayu ai. Bai na ndai langai mi, ngai damya la langai mi a lam hpe tsun mayu ai. Ndai hpe tsun na n-gun jaw mayu ai. Htawn tsun ga, ngu tsun mayu ai. Gwi gwi tsun ga, ngu na tsun mayu ai. Aten mung n tam ga, dai hpawt ni she, hpawt ni she, hpawt dim ni she, ya jang she, sha sha ngut dang she, dai de ngut dang she, ngu ai, aten mung mai da, dai shara kaw she, htaw pan shan kaw she, htaw sun kaw she, ndai kaw du dang she, nga gaw, n mai. Aten. Dai gaw dai damya wa myit malai lu wa lam hpe dum ni tsun dan na. Kalang mi ndai damya wa gaw sahti nta langai gaw, ndai grai kamsham ai, ndai sahti nta langai mi gaw, shi shang na damya tai. O, gyit tawn da i, shan nu wa ni dai dum nta masha ni hpe dai, nta madu wa hpe madu jan gaw gyit da, gyit da na shi nga manga shi yawng dai, ja gumhpraw ni, lu ai hte lu hpai ai hte hpe shi gaw shi a ndai, sumpu kaw e, ndai i, pek kaw e, shi gaw num na htaw hpang na, shi gaw kanu wa hkyen sai. Wa hkyen ai shaloi, dai la wa gaw hpa baw, nta madu wa gaw hpa baw tsun ai i, nga shaloi gaw, "E, manang wa e, nang ngai kaw na lama mi naw la ra nga le, manu kai, dai hta grau manu dan ai, nang ngai kaw naw la ra ai." Taw wa mau da. Hpa baw la ra? N ma shi e i? Manu dan ai naw. Hpa baw rai ta? Yesu re. Nang Yesu hpe chye sai. Nang Yesu hpe naw lu la ra ai. Matsun dat ai. Yang gaw, Yesu gaw, anhte yubak kap ai ni a gawng malai wudang ntsa kaw e si hkam ai. Na matu mu lawm ai, nye matu mu lawm ai, yawng na matu. Nang Yesu hpe nang hkap la kamsham jang gaw, nang yubak kaw na lawt lu na, yubak kaw na lawt lu ai nga hte nang ngarai kaw na nang lawt ai ga rai sai. Nang htani htana asak lu na re, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai. Dai majaw nang ngai kaw na lu ra ai ngu gaw, dai re, Yesu hpe la wa u, nga na tsun dat. Dai yan damya wa mung, mau mau rai na shi hte, shi a rai makai hpe la na, wa mat tawm na, shi kai myit yu ai ra, hpa baw i, hpa baw i, ngu na, nye, shi hpang e shi myit malai lu mat ai. Shi ndai damya mung n galaw mat ai, da e, n hkru n kaja baw ni, hpa shi n galaw mat ai, ngu hpe, shi nan hpe dap sakse hkam ai, ndai damya wa le, shi sakse hkam ai, shi galai shai mat wa. Damya sa tai ga, ndai hkra nga wa dai, anhte rau wa, i, gaw hpe hkrit shi, manu mana hkrit na hpa pyi n chye tsun na ra nga, rai tim shi wa, nang Yesu hpe naw la ra, dai hpe na tsun dat ai. Rai gaw, Htura wa na matu gaw, shi sum mat dai gumhpraw hpa n re ai ga ra nga, wenyi langai mi bai shi lu la. Wenyi langai ngu gaw, gade ram manu dan ai, anhte Chyum laika gaw chye chyalu re. Hkra hpe, madu ting ndai htana asak hpe madu yang gaw, kaman sha rai nga ai. Dai majaw, htani htana asak hpe e, ndai damya wa gaw, shi hkam la nna, masha ningnan shi tai mat wa ai, ngu hpe, ngai ndai e, laika buk langai gaw hti lu ai, hti hkrup ai re. Dai majaw, dai ni anhte hpa da nga shaloi gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kabu gara shiga htawn tsun ai. Ndai gaw, anhte a lit nan rai nga, anhte a lit rai. Bai langai mi, ndai sha hpa de seng na, ngai kalang mi, n chye na kau dat ai lam langai mi nga. Dai gaw, anhte masum ning masum tsa prat hta rai nga, ngai mung masum ning masum tsa gaw ap nawng lai wa sai. Ap nawng lai wa sai. Yan ngai hka hku lam tsun ai ngu mung, ngai hka hku ga de, shawng shaning 1978 ning hta ngai hka hku ga de ang nga ai. Rai ngut ndai Myitkyina ginwang kaw ang ai aten hta, anhte Rakaba hkaw sau hte arau rai na, anhte Nawng Hkyi mare de Chyum laika sharin hpawng sa ai. Anhte gaw n sharin ya le, anhte gaw, dai ten hta masum ning masum tsa ap nawng ram ma she re, sara mung n rai. Sharin na gaw, sara kaba hkaw sau ni rai nga, Doctor hkaw sau le ya gaw America kaw rai nga. Anhte shi masum ning masum tsa a marang e shi, Doctor lu mat ai le i, sara kaba hkaw sau, mading hkaw sau rai nga. Anhte a mung madu wa rai nga, anhte masum ning masum tsa a mung madu, ningbaw gaw sara kaba, ndai marip ja ai, ndai marip ja naw rai nga, meja ja naw nga rai nga. Rai nga, anhte Dai shaloi sharin hpawng sa, anhte masum masum tsa marai masum gun lawm ai. Anhte dai gaw sa, Chyum laika sharin hpawng gaw, anhte gaw pya tsat a matu rai nga, anhte shana pya tsat pya le, pya tsat ni pya, mahkawn ni mahkawn ai le i, anhte, hkawn rai yang gaw, lahpawt mi gaw, sara kaba Hkaw Sau gaw, hpa baw myit dai kun, myit na she, ngai hpe tingse ma la shangun, ga, tingse hpai, ai ngai gaw, tingse lang sa, ra de law, sa, ngu na she. Sa, htaw re, 1 to 4 sa sha ga, nga. Dai ten na, anhte nawku ndai i, wang nawku jawng, nawng hkyi nawku jawng wang shinggan de gaw, ndai anhte sam num ni, sam hpaw mi ni, 1 to 4, Sunday school dut ai gaw, grai mu na zawn zawn rai nga, grai mu na zawn zawn, grai mu ai le, shanhte dut ai gaw, masum daram, wa dung nga ma, wa dung. Anhte sharin hpawng kaw na ning sa sha sha re le, nawng hkyi kaw na, sharin hpawng de sa ai hpung sha ni sa sha. Anhte hpe, sara kaba Hkaw Sau gaw, sa, anhte, oh, 1 to 4, Sunday school sa sha ga, ngai gaw grai kabu le. Ni gaw sara kaba hku yu mang mu kun, yu mang hkrak tsam ai, ngu na she, hkan nang ma, hkan nang ma dai sam num ni a man gaw, shawng gaw du, kai, mahkawn hkawn ga, ngai hpe tingse, kai, hpa baw shawng mahkawn na, Yesu hkye la nga, Yesu hkyawk au hka, Yesu hkyawk au hka, rau sam num ni wa i, sam hku na, anhte gaw dai mahkawn sai gaw, Yesu hkyawk au hka, Yesu hkyawk au hka, nga ni mahkawn. Yesu hkye la ai, Yesu hkye la ai nga. Ya gaw, tsawmra mi gaw malap sai, moi gaw alut lu gaw dai mahkawn ning ai, sam mahkawn i. Bai langai mi gaw, ma tang Yesu, ma tang Yesu, ma tang Yesu, ma le, ma le nga. Dai hpe mahkawn shangun, dai hpe mahkawn. Bai langai mi gaw, ku mingkang amyu tang mut, abyat lahka byin wai hka, nga hpe mahkawn, dai hpe mahkawn. Yum tsau tsau ya su nai sing, mingkang hau hkau le yu aw. Man zau hpang wai, mahkawn ni mahkawn ngut. Ngut sa, sa wa saga nga. Dai hpe nhtang wa sai gaw, myit hta gaw, ndai wa, dai hpe 1 to 4, Sunday school he sha ga nga na, mahkawn, sa mahkawn na hpe nhtang wa gaw, hpa baw ri ngu ngai, shi hpe ngu ai sa na, sara kaba, nang anhte hpe Sunday school 1 to 4 mari jaw na nga na nang, mari mung mari jaw ai bai nhtang wa nga, so nanhte sha sai le da, nanhte sha sai le da. Ngai myit yu, nanhte sha sai le nga, dai ten na anhte gaw naw ram ma re gaw i, ram ma re nga jang gaw, gaw sung sung n chye myit dai, shanhte gaw sara ni rai nga. Are, bai myit hpang e gaw ngai chye mat ai. Aw, Karai Kasang a magam bungli galaw gaw, anhte a sha hpa rai nga ai, ngu hpe dum gaw, shi gaw dai rai nga, nanhte sha sai le da, nanhte sha sai da. Dai shaloi ngai chye, aw, rai nga, anhte a hpang e gaw ngwi ngai, bai chye wa, dai hpe myit hkawn wa le, aw, anhte a Karai Kasang, ya Yesu tsun ai, shi hpe shangun dat ai wa, myit hkan na, shi a magam bungli hpe shangun na gaw, shi a sha hpa re. Dai hte maren anhte mung dai hte maren, dai gaw mahkawn tsam hkawn ai, kabu gara shiga rai nga, mahkawn mung kabu gara shiga rai. Lu ai hte hte, kabu gara shiga hpe hkawn tsun ai. Yang gaw, dai mung, lusha re sai ga, anhte lusha sha ga re sai. Dai hku na, dai sha hpa ngu ai lam hpe ngai chye na, oh, dai majaw anhte a sha hpa gaw hpa baw re ta, ngu ai lam hpe anhte myit yu shaloi gaw, anhte gaw, Karai Kasang a Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a myit hkan nang ai hte shi a magam bungli hpe shangut na matu, shi a sha hpa ngu na nan shi, dai hku nan hkam la na, dai hku galaw ai. Dai hte maren, ya dai ni anhte Yesu a sape ni rai nga, anhte mung, dai ni mungkan hta law law magam bungli rai nga, nambat langai magam bungli gaw, anhte galaw nan galaw ra ai bungli gaw, hpa baw re ta? Karai Kasang myit ra ai hku na, hkan na na, hkan sa na, shi a kabu gara shiga hpe anhte shachyam shaga ai magam bungli hta anhte shang lawm na, ndai gaw anhte a matu lusha rai sai law, anhte lusha rai sai. Anhte hpa majaw ndai bungli ni hpe anhte gaw, ndai lusha rai kawsi hpang gara nga ai wa zawn, anhte ndai magam bungli hpe grai kawsi hku na, magam Ga mi gaw myit makun nna, n galaw n mai, galaw nan galaw mayu ai myit masin de, anhte magam bungli hpe, anhte galaw sa wa ra nga ga ai law, ngu nna, dai hku na tsun mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a Yesu Hkristu shi hpe mungkan de shangun dat ai, kawa dat ai gaw, shi kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, shi a lam hkan nang hte, sasana magam bungli hpe shangut na matu a shi a sha hpa hku na nan shi gaw dai hku hkam la ai. Hte maren, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, sape hpung masha ni mung, anhte mung paw re ta, anhte mung ya tsun lai hte maren, Karai Kasang gaw Yesu hpe shangun ai hte maren, Yesu gaw anhte hpe matut na shangun nga hku re. Dai majaw anhte mung, dai ni Karai Kasang a myit ra ai hku na, anhte maren hkawm sa na, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na, dai ni kabu gara shiga ni hpe htawn tsun nna, kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai magam bungli hta, anhte gaw kaja wa nan, ndai e grai lusha ai kawsi hpang gara nga ai wa zawn na, grai myit makun let, ndai magam bungli ni hta, anhte ndai Karai Kasang a myit ra hku hkan na, bai na Karai Kasang a kabu gara shiga ni hpe htawn tsun shabra sa wa ga, htawn tsun shalai sa wa ga, ngu nna ndai mungga hpe htawn shalai dat ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.